Angende chikuranda bwadi besa. Nagieko vera moko rango kura. Kera makembi ya kutora kiregento. Number 2. Aba muraba ke olikiane na banda bakeba kuri yo bugambiga mubatebye twesike toligichukura no mulende bali bali ne president tigababo inche bongo tara na Fred Okengo Watiai ayanti endo tenena ali inche bono no museleta tenena alia tigandere makomoke twaiwana nile naintu mwanya getinge yaikirenga kito ikaranse mesa n'abasajja n'abakungu bande kerendagere yakenye kubagwa kwanyora mu mwana mu gusina wareki. It is non-negotiable. Ekiagera yabakobonya bono ibono chibona tuabasendire bakomye ko goje town ya kero lituko no bale president ngochere ochobeke bara nando choyigora nando beka ochorusi airport nando yirania kunando che ibagali itondilo no musiga debete ngo koiwe ndi nga jokara koiwe pogo kwama ya koimo kyomutwe ngobasorora motobuatesie echama ngo chiwote na chikura chigo cha ikoro kuchupili